האלטן די משנה דף פ"ח עמוד א'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש שליחות sponsors רבי שלמה טויבער, חולי תורה ולמדהו, רבי אלעזר מיילעך זילבער לעילוי נשמת זיין שוויגער מרת שיינדל בת ר' צבי, לעילוי און לכבוד זיין זון'ס בר מצוה. נאכאמאל דערמאנען נאכאמאל דערמאנען די שמחה פון די חבירה דא, רבי חיים מאיר שטעקל לכבוד זיין זון'ס חתונה נעכטן נאכט, אייבערשטער זאל זען אסאך נחת פון די פארפאלק פון אלע קינדער געזונטערהייט. so, זאגט די הייליגע משנה, כלי הלח, מקדשין את הלח, כלים וואס זענען מיוחד פאר liquids, פאר fluids, פאר יין, שמן, פאר דם, און מידות יבש, און כלים, און measurements פון טרוקענע זאכן, מקדשות את היבש. so לח איז מקדש את הלח, מידות יבש מקדשות את היבש. so די יבש איז really נאר געווען צוויי כלים total. וועלכע צוויי כלים? איינס איז געווען די size פון א עשרון און איינס איז געווען די size פון א חצי עשרון, פון א האלבע עשרון. אויב האסטו געדארפט האבן צוויי עשרונים, האט מען עס גענוצט צוויי מאל, יעדע מאל געלייגט א bag of flour די size פון א עשרון, האסט געדארפט האבן 10 האסטו געמאכט 10. די חצי עשרון האט מען נאר גענוצט פאר איין זאך, פאר די מנחת חביתין פון די כהן גדול, מען האט צוטיילט האלב אינדערפרי און האלב ביינאכט יעדן טאג. לגבי liquid איז דא א לימוד אין די פסוקים אז ס'איז געווען עטליכע כלים, רש"י שרייבט אז ס'איז געווען זיבן כלים, מ'וועט זען אין מנחות די details פון די כלים. יעצט די משנה כאפט אן די לשון מידות לגבי די יבש, די לשון כלים לגבי די לח, פארוואס? ווייל ביי די יבש איז נאר געווען special כלים נאר די צוויי, נאר די צוויי פאר measurements האט מען עס אנגערופן מידות, ווייל איינמאל מען האט ארויסגענומען די סולת און מען האט עס גע measure ט, האט מען עס אריינגעלייגט אין די אנדערע כלים וואס מען האט געקענט נוצן פאר די fluid as well. די לח כלים איז געווען נישט נאר פאר מדידה, נישט נאר פאר measurements, נאר אויך פאר צו שפריצן די בלוט דערמיט, צו טון וואס מען, די עבודה וואס מען האט געדארפט טון. so די טייטש פון מידות איז measuring cups. ביי יבש האט מען עס גענוצט נאר צו measure ן, מה שאין כן די כלי הנוזלים, חוץ פון די measurement האט מען עס געלאזט דארטן, און אפילו די טרוקענע זאכן האט מען אריינגעלייגט אין די כלים פון די כלי הלח. ווי לייגט די מחלת די מיני זאכן? די מזרק, מזרק אחד כבש, יא, כסף, יא. יעצט כלי הקודש שנקבו, די הייליגע כלים וואס האבן באקומען א לאך, אם עושין בהן מעין מלאכתן שהיו עושין בהן, והן שלימין, מקדשין. אפילו ס'איז דא א לאך, אבער אויב ס'קען נאך האלטן די whatever די עבודה איז געווען, לאמיר זאגן צו האלטן flour, יא אפילו ס'איז דא א פיצי לעכל, קען עס נאך אלץ ווייטער האלטן flour, דעמאלס איז נישט קיין פראבלעם. אבער ואם לאו, אויב ס'רינט ארויס די flour, אין מקדשין, קען עס שוין נישט הייליגען די זאכן וואס איז אינעווייניג. וכולן, סיי די כלי הלח, סיי די מידת היבש, אין מקדשין אלא בקודש, דווקא אין די עזרה. אין other words, אויב האסטו א כלי, א גאלדענע כלי, און ביסט אין בני ברק, לייגסט אריין עפעס, nothing is gonna happen צו די זאכן וואס האסט אריינגעלייגט. ס'איז effect נאר, די קדושה ארבעט נאר ווען ס'איז אויף די עזרה. די משנה שטייט אז די כלי הלח ווערט נישט איז נישט מקדש די יבש. so כלי הלח האבן געשמועסט איז געווען צוויי סארטן, ס'איז געווען measuring ones און נאכדעם געווען ווי מ'האט אריינגעלייגט די liquids. ווען די משנה זאגט די כלי הלח איז נישט מקדש די יבש, אמר שמואל האט שמואל געזאגט די הלכה לא שנו אלא מידות, נאר די כלי measurements פון די לח, אבל מזרקות, די כלים וואס מ'האט גענוצט צו שפריצן די liquids מקדשין קען יא מקדש זיין די יבש. ווי זעה איך אז די שפריצן כלים האט מען גענוצט פאר יבש אויכעט? שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק קערת כסף אחת, מזרק אחד כסף, אויף וואס? שניים מלאים סולת, האט מען גענוצט א שפריץ כלי א מזרק פאר סולת בלילה ושמן למנחה, זעסטו די כלי הלח, די מזרק האט מען גענוצט פאר די יבש פאר סולת. אמר ליה רב אחא מדיפתי לרבינא, מנחה לחה היא, לאמיר געדענקען די מנחה איז געווען נאס, ווייל ס'שטייט בלילה בשמן, אויב אזוי וויאזוי קען שמואל ברענגען א ראיה אז די כלי הלח קען נוצן אפילו יבש, מ'רעדט דארט וועגן נאסע זאכן און ממילא האסט נישט קיין ראיה וועגן אז ס'קען נוצן אפילו פאר יבש. אמר ליה האט רבינא געענטפערט לא נצרכה, כ'דארף האבן די פסוק אלא ליבש שבה, אין די מנחה איז אויך געווען זאכן וואס זענען געווען טרוקן, דאס האט עס יא מקדש געווען, אין other words, לאמיר imagine ווען מ'מאכט די מיירע, די טייג פאר די מצות, יא, איז דא שטיקלעך וואס ווען דו צוברעקלסט עס, אזוי ווי clumps, clusters, דו געסט עס א touch און ס'ווערט צוברעקלט צו א מיליאן שטיקלעך מעהל. די זעלבע זאך מיט די מנחה, ס'איז געווען שטיקלעך מעהל וואס די שמן איז נישט אנגעקומען דארטן, so that was completely dry, זיי זענען אויך געווארן הייליג אין דיע כלים. now actually די עיקר חומרא פון געבראקס איז וועגן די חשש פון אזעלכע bodies פון מעהל. even אויב בזמן הזה איז עס זייער א ווייטע חשש, פאר צוויי reasons. number one די קמח, די מעהל איז זייער ריין זייער זייער דין, און ווען מען קנעט עס און מען וועלגערט עס, איז כמעט נישט מעגליך ס'זאל זיין אזעלכע clusters פון מעהל. אבער היות ס'איז א מנהג ישראל, מנהג ישראל תורה, פירט מען זיך מחמיר צו זיין. ווייל ס'איז נישט אזוי גוט באארבעט. מער pressure. okay, so קען זיין דאס פאר דעם blame סטו פארוואס אזוי הארט. ניין, general. Okay. די מענטשן וואס עסן נישט רעגולער. כן, אלס א חומר. עס קען זיין חמץ די זאך וואס. דאס איז די שאלה פון געבראקס. פאר דעם האט מען נישט אריינגעלייגט קיין וואסער, ווייל ס'קען זיין א שאלה פון חמץ. דאס איז וויפיל אונז זענען מקפיד אויף ערב פסח, ווייל ס'איז אסאך מענטשן וואס וואס זענען פארקערט. אזוי ווי צוויי אידן צוויי opinions. יא, ידיעה די סיפור אז דער חפץ חיים האט נישט געגעסן קיין געבראקס. מעשה behind it, whatever, לאמיר נישט אריינגיין אין דעם. מ'האט אים געפרעגט אז די גרא, די ווילנער גאון האט נישט מקפיד געווען אויף דעם, האט ער געזאגט אז ברענג מיך אזעלכע מצות וואס די גרא האט געגעסן וועל איך אויך נישט מקפיד זיין, איך האב נישט אזעלכע מצות ווי די גרא ממילא דארף איך מחמיר זיין. ווייל די חשש אין וואסער איז אסאך א שוואכערע שאלה ווי ביי שמן, ווייל שמן וואס איז אזויפיל דיקער איז אסאך א הארבערע חשש אז ס'זאל בלייבן אזעלכע clusters אזעלכע balls פון oil, דארף מען דארף מען מחמיר זיין. איבעית אימא, אויב דו ווילסט קענסטו זאגן נאך א תירוץ, מנחה even though ס'איז נאס, לגבי דם כיבש דמי, ווען די, ס'ווענדט זיך וואס דו compare סט עס צו. נעמסט א מנחה וואס דו compare סט עס צו בלוט, even though די מזרק כסף האט עס מקדש געווען, האט עס בדרך כלל גענוצט פאר בלוט, אבער היות לגבי די מעהל, ווען you comparing it to blood, איז עס א דבר יבש, היות ס'האט די כח פון די קערה מקדש צו זיין די געמישאכטס פון סולת און שמן, מוז זיין אז ס'קען אויך מקדש זיין א completely dry זאך, א completely יבש זאך as well. אמר שמואל, פ"ח עמוד א', אמר שמואל, כלי שרת אין מקדשין אלא שלימין. א כלי שרת קען נאר מקדש זיין, מאכן א זאך הייליג וואס האסט אריינגעלייגט אינעווייניג, נאר טאמער די כלי איז גאנץ, נישט טאמער ס'איז דא א לאך אין דעם. ואין מקדשין אלא מלאין. מלאין מיינט נישט אז ס'דארף זיין full to the top, נאר ס'זאל האבן א שלימות'דיגע שיעור. לאמיר זאגן ביי א קרבן מנחה, די שיעור איז א עשרון, ס'זאל זיין א שלימות'דיגע five pound bag of flour, נישט קיין האלבע שיעור. און טאמער האסט אריינגעלייגט א האלבע איז עס נישט קיין מלא'דיגע שיעור, איז עס נישט מקדש. ואין מקדשין אלא מתוכן, די גמרא וועט מסביר זיין וואס מיינט מתוכן. ואמרי לה, ס'דא וואס זאגן אין מקדשין אלא שלימין, אזוי ווי פריער, און מלאים אזוי ווי פריער, און מבפנים אין די עזרה. so לויט די פירוש, די מבפנים מיינט נישט אויף די זאכן וואס זענען אין די טאפ, אין די טאפ, נאר עס זאל זיין אין די עזרה בקודש. so ביידע גרסאות רעכענען אויס דריי תנאים, די דריטע און די ערשטע מיינט מתוכו, די צווייטע מיינט בפנים. וואס איז א חילוק צווישן דעם? מאי בינייהו? וואס איז א חילוק צווישן די צוויי גירסות? איכא בינייהו בריצי מידות. לאמיר טראכטן פון אזעלכע אזא בערגל וואס גייט אויף די rim, ס'רינט איבער פון די כלי, it's on top, ס'נישטא קיין ווענט ארום און ארום. לויט די ערשטע גירסא איז עס נישט מתוכן, אויב אזוי וועט עס נישט ווערן הייליג. לויט די צווייטע גירסא מבפנים, ס'איז אין די עזרה, אויב אזוי אפילו ס'שטעקט זיך ארויס on top פון די טאפ, עט עס נאך אלץ זיין הייליג. און מתניתא תנא, א טשולענט פון אלע, אין מקדשין אלא שלימין ומלאין, ומתוכן ומבפנים, האסטו גע cover ט ביידע. האסטו א ברייתא וואס לערנט אזוי ווי ביידע וועגן. now, דאס וואס שטייט אז די כלי שרת זענען נישט מקדש נאר ווען זיי זענען מלאים, אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, לא שנו אלא שאין דעתו להוסיף, נאר טאמער ער פלאנט נישט אריינצולייגן נאך, in other words, לאמיר זאגן אז די שיעור איז צוויי bags of flour, ער האט אריינגעלייגט איינס, okay, so עס איז נישט מקדש? ווענדט זיך. אויב ער פלאנט אריינצולייגן נאך איינס, איז אפילו ער גייט יעצט, גייט נעמען א מינוט ביז ער גייט ברענגען די צווייטע bag of flour, איז שוין די ערשטע אויך קדוש ווייל ער פלאנט אריינצולייגן די צווייטע bag. אבל דעתו להוסיף, ראשון ראשון קודש, די second דו לייגסט אריין, דו פלאנסט אריין, האסט אריינגעלייגט איינס, איז עס שוין גענוג. so מ'קען דאס פרעגן אין א riddle, ווען קען זיין אז א האלבע bag זאל ווערן קדוש? ווען קען זיין אז א גאנצע bag זאל נישט זיין קדוש? so א האלבע bag זאל זיין קדוש אויב דו פלאנסט אריין, לאמיר זאגן די שיעור איז צוויי, דארפסט אריינלייגן צוויי bags, האסט אריינגעלייגט א האלבע bag, אויב דו פלאנסט אריינצולייגן נאך איז עס קדוש שוין פון יעצט ווייל דו גייסט אריינלייגן נאך, אויב האסט אריינגעלייגט א גאנצע דארפסט נאך אריינלייגן נאך א גאנצע, but דו פלאנסט נישט אריינצולייגן נאך א גאנצע, געשענט גארנישט. so תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא שטייט אין פסוק שניהם מלאים סולת, אין מלאין אלא שלימין, א full שיעור whatever די שיעור איז אזויפיל דארף מען אריינלייגן דעמאלס ווערט עס הייליג. אמר רבי יוסי, אימתי ווען איז די כלי שרת נישט מקדש ווייניגער ווי די שיעור, בזמן שאין דעתו להוסיף אויב ער פלאנט נישט משלים צו זיין to א full שיעור, אבל דעתו להוסיף אויב ער פלאנט משלים צו זיין די גאנצע שיעור, ראשון ראשון קודש, וויפיל ער לייגט אריין איז קדוש, ווערט עס גלייך הייליג. ס'איז די קדושת ציון, השם יקום דמו האט געזאגט פארוואס הייסט א חסיד בשם חסיד, יעדע אינגערמאן איז דען א חסיד? נאך מער, אין די ספרי מוסר מסילת ישרים א חסיד מיינט העכער פון א צדיק, א העכערע מדריגה, לפנים משורת הדין, איז דען יעדע אינגערמאן א חסיד? נאר וואס דען האט ער געזאגט אזוי ווי די באן וואס פארט פון קראקע וואס פארט קיין דאנציג, רופט מען די דאנציגער באן, איי ס'שטייט יעצט אין קראקע? נישט קיין חילוק, אבער היות ס'פארט קיין דאנציג הייסט עס שוין די דאנציגער באן. די זעלבע זאך דער חסיד, ער איז אפשר נאכנישט דארט, אבער eventually וויל ער די goal איז אנצוקומען דארטן, רופט מען אים שוין אויף שם די goal, די final destination וואס איז צו זיין א חסיד, that's good enough אזוי ווי מ'זעט דא אין די גמרא, אויב דו פלאנסט צוצולייגן נאך, ווערסטו שוין הייליג right away, אפילו ביסט נאכנישט דארט, האסט נישט געטון די שיעור, דו גייסט צולייגן נאך, that's good enough. די הייליגע משנה, איז געשטאנען אין די משנה, אין כלי הלח מקדש את היבש ולא כלי היבש מקדש את הלח. אמר רב ואיתימא רב אסי, אין מקדשין, די זאכן זענען נישט, גייען נישט מקדש זיין. וואס הייסט ס'גייט נישט מקדש זיין? אויף אזא הויכע קדושה, in other words, ס'גייט נישט מאכן דער דבר חול זאל זיין הייליג, ארויפברענגן צו אזא הויכע מדריגה, לאמיר זאגן א 100% ליקרב ס'זאל זיין ראוי פאר דעם מזבח. אבער אפילו ס'איז נישט מקדש די 100%, אבל מקדשין ליפסל, גענוג אז ס'זאל ווערן פסול, so די 50% קדושה העט יא צוקומען. so וואס מיינט ער דא צו זאגן? so די כלים זענען מקדש אפילו זאכן וואס באלאנגען נישט, זאכן וואס גייען, וואס נאכדעם האט מען ארויסגענומען פון די עזרה, אדער ס'האט איבערגענעכטיגט א גאנצע נאכט, אדער א טבול יום האט עס געטאטשט, ס'א מחוסר כיפורים האט עס געטאטשט, ס'ווערט פסול. so בדרך כלל, דער קידוש כלי שרת ברענגט ארויף די זאך אז ס'זאל קענען מקריב זיין. חוץ פון דעם ווערט עס אויך ראוי צו ווערן פסול טאמער איינער פון די טמא'נע מענטשן אדער איינער פון די נישט גוטע זאכן איז געשען צו דעם וועט עס ווערן פסול. so א זאך וואס מ'האט אריינגעלייגט אין א כלי שרת וואס איז נישט געמאכט פאר דעם גייט עס נישט מאכן גענוג הייליג מ'זאל עס קענען לייגן אויף דעם מזבח, גענוג אבער ס'זאל ווערן פסול אויב א צווייטער א טמא'נער מענטש למשל עט עס touch ן. איכא דמתני לה, וואס וואס האבן גענומען די מימרא פאר די following ברייתא, שטייט אין די ברייתא אין מביאין מנחות און נסכים און מנחת בהמה, און נסכים וואס קומט מיט מיט א קרבן א בהמה, וביכורים, מן המדומע פון א זאך וואס איז אויסגעמישט תרומה און חולין. so תרומה און חולין, תרומה איז מותר נאר פאר א כהן, נאר א אויסמישאכטס פון תרומה מיט חולין איז אויך נאר מותר פאר א כהן, ווייל די ישראל קענען עס נישט עסן ווייל ס'איז דאך דא תרומה אריינגעמישט. so מ'קען נישט ברענגען קיין קרבן פון אזא סארט בהמה, ווייל אלע קרבנות קענען נאר קומען פון מאכלים וואס זענען ראוי לאכילה, אפילו פאר ישראל, מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק, און היות די זאכן זענען נאר ראוי פאר א כהן, it doesn't qualify, די פסוק זאגט, ממשקה ישראל למנחה, ס'דארף זיין ראוי פאר א רעגולער איד זאל עס קענען עסן, since דאס קען נאר מיוחד פאר א כהן, אויב אזוי קען מען עס נישט ברענגען. ואין צריך לומר מאי ערלה וכלאי הכרם וואס איז אסור בהנאה, און אפילו א כהן קען דאס נישט עסן, און זיכער אז דו קענסט נישט ברענגען פון דעם פאר א קרבן. ואם הביא, אויב האט ער יא געברענגט די זאכן און עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת, לא קידש האט עס נישט הייליגען. און אויף דעם, אמר רב, ואיתימא רב אסי, לא קידש מיינט נישט אז עס איז גארנישט הייליג, נאר ליקרב, עס איז נישט געווארן הייליג אז זאלסט קענען לייגן אויף דעם מזבח. אבל קידש ליפסל גענוג אז אויב א טמא'נער מענטש וועט עס touch ן וועט עס ווערן פסול, און וואס וועט מען דארפן טון דערמיט, אזוי ווי קדשים וואס זענען פסול מען וועט עס דארפן פארברענען. so מ'האט דא דערמאנט פון ביכורים, אין ספר פון רבי שמואל אורבאך ברענגט ער אז בנהירו עילאה הייסט עס, אז די תלמידים פלעגן, ער האט נעבעך נישט געהאט קיין קינדער, די תלמידים פלעגן עסן ביי אים די סעודה, די תלמידים האבן געוואוסט אז any סארט ענין וואס איז דערמאנט אין די פרשה, דארף מען זיך צוגרייטן מיט די לומדות ווייל ער גייט שמועסן פון דעם, און ער expect אז זאלסט קענען מיטשפאצירן מיט אים אין וויינגארטן פון תורה פון די הלכות האט expected מען זאל קענען. וועגן פרשת משפטים, און דער עפעס א בחור א תלמיד חכם האט זיך צוגעגרייט, בבא קמא, בבא בתרא, בבא מציעא, אלע הלכות וואס זענען געמאנט אין די פרשה, די ענינים at least זאל קענען זיין גרייט צו שמועסן. מה עשה הקדוש ברוך הוא, ר' שמואל איז איינגעפאלן צו רעדן פון א צווייטע פסוק אויך אין משפטים, ראשית ביכורי אדמתך תביא בית השם אלוקיך, totally not what he expected, דער בחור האט זיך געטראפן ווי א עם הארץ ביים גאון און ס'איז נישט געגאנגען. similar, נישט די בבא קמא בבא בתרא that he was expecting. די בלעכענע הויזן האט נישט געזאגט וועגן ליעסך ודמעך, מען האט גערעדט וועגן בבא קמא בבא בתרא. okay, אונז האבן דערמאנט אין משנה כלי שרת וואס האבן באקומען א לאך, קען מען נישט נוצן. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, כלי קודש שניקבו, הייליגע כלים וואס האבן באקומען א לאך, אין מתיכין אותן, קען מען נישט שמעלצן ארום און ארום, מען melt עס נישט אז ס'זאל ווערן אנגעפילט, to plug it, ואין מתיכין לתוכן אבר אדער אבר, מען האט נישט אריינגעגאסן דארטן קיין lead to fill the hole, נפגמו טאמער ס'האט באקומען א פגם, אין מתקנין אותן האט מען עס נישט געפיקסט. סכין שנפגם, א מעסער וואס איז געווארן שטומפיג, אין משחיזין את פגימתה, האט מען עס נישט אויסגעשארפט, מען האט עס געלאזט אזוי ווי ס'איז. נשמטה טאמער די handle איז אראפגעפאלן פון די מעסער, אין מחזירין אותה האט מען עס נישט צוריקגעלייגט. פארוואס נישט? די יסוד פון די אלע ענינים זענען, אין עניות במקום עשירות, בית המקדש איז דא א ברייטקייט, וואס? מ'האט עס אוועקגעלייגט, מ'האט עס נישט געפיקסט, it was not used again, ס'איז נישט קיין חילוק א לאך צו א שטומפיגע ציינל whatever it was, מ'האט עס מער נישט גענוצט. איז פארוואס? ווייל אין עניות במקום עשירות, דא פירט מען זיך מיט גאלדענע כלים פארן באשעפער, די נאר די פרישסטע די בעסטע, ממילא האט מען עס נישט געפיקסט. אבא שאול אומר, סכין מטורפת היתה במקדש, געווען עפעס א מעשה א מעסער וואס האט געהאלטן אין ווערן נאך שטומפיג, עס האט געהאלטן אין גורם זיין אז בהמות זאלן ווערן טרייפות, נבילות, ווייל ס'האט געהאט ציינדעלעך. so מ'האט עס געוואלט, אביסל האט מען עס געטרייט צו פיקסן, ונמנעו עליה כהנים וגנזוה, מ'האט עס באהאלטן, מ'האט עס נישט געוואלט נוצן. אפילו איינמאל. כ'ווייס כ'האב נישט וואס צו ענטפערן, אבער I guess ס'קען זיין מעשה רב. זעט אויס ס'איז געווען אזא מעשה אז די מעסער האט געמאכט פראבלעמען, האט מען עס אוועקגעלייגט, אונז האבן געהאט אין די גמרא אז ביי די entrance פון די אולם, דאס איז געווען אביסל ברייטער, וואס האט מען געטון דארט? מען האט באהאלטן דארט די מעסערס, וואס האט מען געדארפט האבן אזויפיל מעסערס? כ'האב קיינמאל נישט פארשטאנען פארוואס, אבער based אויף די גמרא, any קליינע קראץ האט מען שוין מער נישט גענוצט, האט מען עס ארויסגעווארפן, וואס האט מען געטון א גאנצן טאג? מען האט גע'שחט'ן, ס'האט געקענט געשען, ממילא האט מען געהאט דארטן א real backup פון multiple multiple מעסערס. רב סטעפאנסקי האט א שוחט וואס קומט צו די שיעור הייסט ר' אברהם ווייספיש, האט ער געוויזן אז ער האט מעסערס וואס זענען פון איבער 80 יאר אלט, ס'איז א איד וואס געהייסן רב מילער, איך ווייס נישט, ער לעבט שוין נישט 80 יאר, אבער ער האט געהאט א special technique וויאזוי ער האט געשארפט זיינע מעסערס, וואס זיינע מעסערס last ן נאך אלץ, מ'נוצט עס נאך אלץ, ס'איז ווערט איבער 1000 דאלער א מעסער. אבער ער האט מיטגענומען די סוד ווי אזוי מען שארפט עס, קיינער קען נישט compete ן מיט אים, אפילו די commercially graded מעסערס קומען נישט צו צו דעם. so ס'דא אזא זאך אז א מעסער וואס ווערט יא שטומפיג און מעסער וואס ווערט נישט שטומפיג. ס'דא א גאנצע industry פון מעסערס, די מעסערס זענען גוטע מעסערס. זיין א שוחט, יא טשעקט מען אפילו פאר פאר א נאגל ס'זאל נישט זיין קיין קראץ, גארנישט, ס'זאל זיין smooth אינגאנצן. גלאט כשר איז חומרות. די מעסער? א חלק. די דקות פון די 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 קישקעס. א מעסער איז anybody ער האט האלטן אז ס'איז פסול. מ'קען נישט נוצן א מעסער וואס איז נישט perfectly smooth. א קליין צענדל איז א פראבלעם. איך מיין אזוי. איך דינג זיך נישט אבער אזוי האט מיר געלעגן אין קאפ. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא. בגדי כהונה, די קליידער פון די קהילה, אין עושין אותם מעשה מחט, מען האט עס נישט צוזאם געלייגט דורך תפירה דורך נייען, אלא מעשה אורג, שנאמר מעשה אורג, ממילא קען מען עס נישט מאכן דורך נייען. אין other words, לאמיר טראכטן פון א undershirt, ווי אזוי מאכט מען א undershirt, אונזערע undershirts, ווי אזוי מאכט מען דאס? ס'איז א צוויי פלאכע שטיקל סחורה, און נאכדעם נייט מען צוזאמען די צוויי seams אויף די זייטן און ס'ווערט אזוי ווי א tube. איז די קלייד אין די בית המקדש האט געדארפט זיין מתחילה געמאכט אלס א tube, נישט צוגענייט, ס'האט געדארפט זיין געוועבט right away נישט מיט seams נאר גלייך געמאכט אזוי אויף דעם אופן גלייך. נתגעלו טאמער ס'האט זיך גע. חוץ פון די sleeves גראדע האט מען יא געקענט צולייגן, די sleeves האט מען געמאכט separately און צוגעלייגט צוגענייט שפעטער, אבער די עצם seams איז נישט געווען קיין seams, נתגעלו טאמער ס'איז געווארן שמוציג, אין מכבסין לא בנתר ולא באהל האט מען נישט גענוצט קיין detergents, נאר מ'האט עס ארויסגעווארפן, מ'האט עס מער נישט גענוצט. וואס האט מען געטון דערמיט? מ'האט גראדע געמאכט די פתילות פון די נרות האט מען גענוצט פון די קליידער, ס'איז געווען, imagine וויפיל מ'האט געהאט איין העמד מסתמא, מ'האט חתונה געהאט ביז מ'איז געשטארבן מסתמא האט מען געהאט איין העמד, וואס האט מען געטון מיט די העמד? ס'איז געווען מ'האט עס געמאכט ביי hand, ס'האט גענומען וואכן לאנג מסתמא צו מאכן, האט מען עס נישט אזוי שנעל ארויסגעווארפן, ווען יא האט מען עס געמאכט פאר קנויטן פאר די בית המקדש. אבער דא שטייט אין די ברייתא מ'האט נישט געוואשן מיט detergents, נישט מיט די detergent, נישט מיט די detergent, יא די קליידער זענען מסתמא געווארן בלוט. איך ווייס נישט, איך ווייס נישט קיין באבע מנהגים, פרעג מיך נישט וועגן באבע מנהגים. so איך ווייס אפילו נישט באבע, so איך נישט. אבער ווען איינער האט בלוט אויף א קלייד, just א public service announcement, איז גוט צו נעמען peroxide, ברענגט עס ארויס זייער זייער שנעל. אבער דאס האט נישט קיין טון אין בית המקדש, בית המקדש איז didn't work. קען זיין פאר דעם האט געדארפט האבן כהנים זריזין הענט, צו זיין careful זאל נישט ווערן שמוציג. די bottom איז געווען רויט? okay. דאס איז געווען ערב פסח. ערב פסח. אדער האט מען עס ארויסגעווארפן, it was a one time use, it was disposable. יא. ס'האט מתחילה געווען רויט אבער ס'נישט געקענט דערקענען. זאגט די גמרא, אבער ס'איז משמע מיט detergent קען מען עס נישט טון, אבער ובמים מכבסין מיט וואסער קען מען עס יא וואשן, ס'איז נישט מסתבר, אויב די יסוד איז אין עניות במקום עשירות, וואס איז א חילוק וואסער אדער detergent? אמר אביי הכי קאמר, זאגט אביי אזוי, הגיגי במים, אויב ס'איז קליידער וואס זענען געווארן שמוציג, but מ'קען עס וואשן מיט וואסער, וואסער will do justice, וואסער גייט טון די דזשאב, איז מכבסין אותו אפילו בנתר ואהל, קענסט אפילו נוצן detergent, ס'איז not a problem, אין other words ווייל ס'איז א שוואכע stain, ס'וועט גלייך ארויסקומען. פ"ח עמוד ב', הגיע לנתר ואהל, טאמער ס'דארף אזוי שטארק מ'דארף עס אויסוואשן מיט detergent, איז אפילו אף במים אין מכבסין קען מען אפילו נישט נוצן קיין וואסער, אין other words, אויב ס'איז א קליינע פלעק וואס וואסער קען עס ארויסנעמען קענסטו גיין לפנים משורת הדין נוץ detergent, קענסט נוצן bleach, נישט קיין פראבלעם. אויב ס'איז א שטארקע stain וואס דו מוזט נוצן bleach איז אפילו וואסער זאלסטו אויך נישט טון. ויש אומרים אין מכבסין אותן כליל אפילו א טראפ גארנישט מ'נוצט נישט מ'וואשט נישט קיין קליידער פאר די בית המקדש ווייל די יסוד איז שאין עניות במקום עשירות, מען וואשט נישט קיין קליידער אין בית המקדש, פריש clean that's it, קען א אינגערמאן א נגיד אין. הער, זאג עס איבער נאכאמאל, אין עניות במקום עשירות, פאר דעם דארף מען האבן sponsors ביי די שיעור, ס'זאל זיין מיט א ברייטקייט, נישט מען זאל דארפן choose ן די די יענץ, ס'זאל זיין פון אלע סארטן בריווח גדול, steak מיט בקר צאן שאף און רינדער. יא, so קען א אינגערמאן וואס איז אין עניות במקום עשירות, ער קען נישט וואשן קיין קליידער, ער האט ליב ווייסע טלית קטן'ס, ער קויפט עס ביי די case, וואשט נישט קיין טלית קטן, ס'באקומט א stain, ס'איז נישט אינגאנצן פריש, next, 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 disposable, so ס'דא אזעלכע מענטשן וואס פירן זיך מיט דעם זאך פון די בית המקדש. life insurance. so נאך די רייס האט דן געווען וועגן וועגן וועבן די בגדי כהונה, די גמרא ברענגט א ראיה פון די פסוק וואס רעדט וועגן די מעיל פון די כהן גדול, גייט מען יעצט אריינפארן אריין אין די בגדי כהן גדול, וואס איז געווען זייער powers, וואס איז געווען זייערע כוחות? תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, מעיל, די מעיל פון די כהן גדול, וויאזוי האט מען עס געמאכט? כולו של תכלת היה, אינגאנצן פון בלויע וואל, פון תכלת, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ויעש את מעיל האפוד, כליל תכלת, אינגאנצן פון בלוי. שיליו, כיצד, וויאזוי האט מען געמאכט די בדים? שטייט אין די תורה ועשית על שיליו רימוני תכלת וארגמן ותולעת שני על שיליו סביב פעמוני זהב בתוכם סביב פעמון זהב ורימון על שילי המעיל סביב. so וויאזוי האט מען געמאכט די בדים? איז מביא תכלת וארגמן ותולעת שני, ער האט גענומען דריי colors, blue, purple און רויטע פאדעם, שזורים צוזאמענגערייט, ועושה אותן כמין רימונים שלא פתחו פיהן, ס'איז אזוי ווי רימונים, מילגרוימען וואס האט זיך נאכנישט אויפגעמאכט, יא אויף די בדים פון די מילגרוים איז דא אזוי ווי א קרוין, ס'ליגט גענוג לאנג אויף די בוים ווערט דער קרוין אויפגעמאכט, so ס'האט געדארפט זיין אויף אז ס'האט אויסגעזען אזוי ווי א מילגרוים וואס איז נאך אלץ אינגאנצן sealed, וכמין כונאות של כנסות שבראשי תינוקות, אזעלכע סארט buttons וואס די מען האט געלייגט אויף די hats פון די קינדער ווען זיי האבן געשפילט אזוי ווי מלחמה מיט שווערדן געהאקט איינער אויפן צווייטן האבן זיי געהאט אזעלכע buttons design רשי זאגט וכמין כונאות באטענעס עס sound אזוי ווי buttons און דאס האט מען ומביא שבעים ושניים זגין עס געווען 72 אזעלכע זאכן פון פעמונים שבהן 72 ענבלים ותולה בהן מען האט עס אנגעהאנגען אין דעם so דער רמבן לערנט אז די bells איז געווען אין די מילגרוים, יעדע מילגרוים האט געהאט אין דעם א bell אינעווייניג, רשי לערנט אז ס'איז געווען א מילגרוים מיט א bell, א מילגרוים מיט א bell, צוויי אנדערע זאכן, די רמבן לערנט ס'איז געווען איין זאך. ווי וויאזוי איז געגאנגען, 36 בצד זה, 36 אין די front, און 36 בצד זה אין די back. רבי דוסי אומר משום רבי יהודה, 36 היו, איז געווען א total of 36, שמונה עשרה מצד זה, שמונה עשרה מצד זה, 18 און 18, נישט 36 און 36. אמר רב אינני אין יוני בר ששון, רבי סטעפאן זאגט ס'איז די ערשטע און די איינציגסטע מאל אין שס וואס שטייט דער נאמען, כן מחלוקת כאן כך מחלוקת במראות נגעים, אזוי ווי דא איז דא א מחלוקת צווישן תנא קמא און רב דוסי לגבי וויפיל פעמונים ס'איז געווען אויף די בגד פון די כהן גדול, אזוי אויך איז דא די זעלבע similar מחלוקת לגבי די נגעי צרעת, די גמרא וועט מסביר זיין וואס איז די connection צווישן די מעיל און נגעי צרעת, תנן צו מ'לערנט א משנה אין נגעים, מראות נגעים, וויפיל מראות נגעים איז דא? רבי דוסי בן הורקנוס, דאס איז די main וואס מ'האט ביי ביידע, איז 36 איז געווען 36, עקביא בן מהללאל אומר שבעים ושניים 72. ואמר רבי בנימין בר סוסון, so איך האב געזאגט פאר רבי דוד שמיל, אז רבי סטעפאנסקי זאגט עס שטייט איינמאל אין שס, he jumped up איינמאל אין שס, געשאסן גלייך אויף עפעס א מראה מקום, at least איין מראה מקום האט ער גלייך געזאגט אין מסכת שבת דאכט זיך מיר, so מ'קען דאך זיך כאפן די wrong נאמען וואס ער האט געזאגט עס שטייט איינמאל. so יא, so. ס'איז א גוטע זאך, א מעלה אז איך קען נישט וויסן אליין, איך קען נישט די גמרא, so איך האב נישט קיין issue, ס'איז גוט, ס'פארט. ואמר רבי יוני בר ששון, למה נסמכו פרשת קרבנות לפרשת בגדי כהונה? פארוואס שטייט נאר די פרשת פון קרבנות צו די פרשה פון בגדי כהונה? so אין פרשת צו, די תורה רעדט וועגן די תורת העולה, און נאכדעם רעדט מען וועגן די שלמים, און נאכדעם רעדט מען וועגן די סדר בגדים וואס די כהנים, אהרן, די, נאכדעם די regular כהנים האבן געטראגן, פארוואס שטייט עס נאנט איינס צום צווייטן? לומר לך, מה קרבנות מכפרין, אזוי ווי די קרבנות פארגעבן אויף עבירות, אף בגדי כהונה מכפרין. וויאזוי וואס איז די schedule? כתונת מכפרת על שפיכות דם פאר הרג'נען שנאמר שטייט אין פסוק די וואך אין די פרשה וישחטו שעיר עזים ויטבלו את הכתונת בדם, און מען רעדט דארטן די קינדער האבן געוואלט ווייזן פאר יעקב א קוק די מחחי האט אים אויפגעגעסן האבן זיי עס איינגעטונקען און היות די ווארט טבילה refers אויכעט פאר כפרה א טבילה במקווה וואס איז מטהר איז ממילא לעתיד לבא גייט די כתונת הכהנים אויך פארגעבן אויף שפיכות דמים. תוספות לערנט אז די כתונת איז נישט מכפר אויף די עבירה פון די רוצח אליינס, ווייל ער דארף דורכגיין זיין process פון תשובה, doesn't help סתם אז א בגד פון א כהן גדול וועט נישט העלפן אויף דעם, נאר היות די כלל ישראל איז ערבים זה לזה, so אונז זעמער אחריות אביסל אויף די מענטש וואס האט געהארגעט א צווייטע, ממילא דארף אונז האבן די כפרה. רבי חנן וואסערמאן האט געזאגט, די reason פארוואס כלל ישראל האט געליטן אזויפיל במשך הדורות פון בלוט בלבולים, יעדע דור די לעצטע הונדרעטע יאר איז געווען בלוט בלבולים, איז געווען לכפר על טבילה זו, פאר די טבילה וואס מען האט איינגעטונקען די כתונת פסים אין די בלוט, האט מען געדארפט האבן א כפרה געווען די די בלוט בלבולים במשך אלע דורות. מכנסיים מכפרים על גילוי עריות, שנאמר וואס שטייט אין פסוק ועשה לו המכנסי וואט די הויזן לכסר את בשר ערווה, און ממילא אזוי ווי מכסה איז מכפר, ס'פארגעבט, ס'איז א לשון פון צודעקן די עבירות, ממילא האט עס אוועקגעגעבן, האט עס פארגעבן פאר פאר דיני עריות. מצנפת מכפרת על גס היריח, מנין וויאזוי ווייסט מען אז די מצנפת פארגעבט אויף גס היריח, אמר רבי חנינא, יבוא דבר שבגובה, די זאך וואס ליגט אויפן שפיץ קאפ, אויפן קאפ, ויכפר על גובה, וואס זאל מכפר זיין אויף גס היריח, פאר דער וואס האלט זיך גרויס. אונז ווייסט מען אז די כיסוי הראש, וויאזוי הייסט עס אמאליגע אידיש? א יארמולקע. וואס איז יארמולקע? ירא מלכא, מורא האבן פון באשעפער, דאס איז א ענין פון פון הכנעה, פון יראת שמים, דער וואס האלט זיך גרויס, האט נישט קיין יראת שמים, ממילא האט מען אנגעטון די, האט דער הוט מכפר געווען אויף דער וואס האלט זיך גרויס, אזוי לערנט אים א שו פשט. אבנט איז מכפר על הרהור הלב, די לערנט די מהרש"א ווייטער אז ס'מיינט אז אויף הרהור עבודה זרה ווייל די עבירה איז מחשבה איז אזוי ווי די עבירה אליינס, די גמרא זאגט אזוי אין קידושין, און היכא דאיתיה איז מכפר היכא דאיתיה אויף עבירה וואס איז געשען דארטן אויפן פלאץ ווי ער געפינט זיך, so די גמרא לערנט ארויס פון א פסוק די אבנט איז געווען, ווי איז עס געווען? אקעגן די הארץ, right under the armpits, די upper towards ארויף, אזוי ווי די גרויסע חסידים האלטן די גארטל אזוי אינגאנצן פון אויבן, כמעט ביים הארץ. so, און אויך די לב, די די די, ווי לאנג איז געווען די גארטל? 32 אמות כמנין לב, ממילא איז עס מכפר אויף די עבירה פון טראכטן אין הארץ. חושן מכפר על דינין, שנאמר שטייט אין פסוק ועשית חושן משפט, אפוד מכפר על עבודת כוכבים שנאמר איין אפוד איז תרפים, תרפים האט זיך געזען ביי רחל, זיי באהאלטן די תרפים, זיי געזעצן אויף די תרפים, ס'איז refers צו עבודה זרה. מעיל מכפר על לשון הרע מנין פון ווי ווייסט מען אמר רבי חנינא, יבוא דבר שבקול, די גלעקעלעך וואס קלאפן אוועק, ויכפר על כל הרע אויף לשון הרע. ציץ מכפר על עזות פנים, ווייל שטייט בציץ כתיב והיה על מצח אהרן, און ביי עזות פנים שטייט בזמן ירמיהו כתיב ומצח אשה זונה היה לך מאנתי כולי ממילא טוט עס פארגעבן פאר דעם. יעצט פארשטייען מיר פארוואס exactly די די same number צווישן די פעמונים צו מראות נגעים. ווייל היות די מעיל איז מכפר אויף לשון הרע מחמת כל הפעמונים וואס איז מכפר אויף כל לשון הרע, שטימט עס זייער גוט, נגעים זענען אויך אויף לשון הרע, שטימט אז זיי זאלן זיין די זעלבע exact number. פרעגט די גמרא איני איז דאך נישט אזוי, די עבירות ווערן נישט פארגעבן שפיכות דמים לשון הרע דורך די בגדי כהונה, והאמר רבי יהושע בן לוי שני דברים לא מצינו להם כפרה בקרבנות, ס'איז דא צוויי עבירות וואס מ'זעט נישט אז א כפרה זאל העלפן ביי קרבנות, און מצינו לו כפרה במקום אחר ווערט עפעס אנדערש טוט יא פארגעבן, ואלו הן, שפיכות דמים ולשון הרע, און די גמרא איז מסביר. שפיכות דמים, ווען מ'טרעפט א טויטע מענטש, מ'ווייסט נישט ווער ס'האט אים געהארגעט, איז דא א וועג וויאזוי ווערט ער מכופר? מעגלה ערופה. ולשון הרע וויאזוי ווערט ער מכופר? מקטורת. דתני רב חנניה, מנין, פון ווי ווייס איך לקטורת שהיא מכפרת אז קטורת טוט פארגעבן, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק ויתן את הקטורת ויכפר על העם, די פסוק רעדט דארטן וועגן מיתת קורח און די אידן קומען complain ען צו משה אהרן אז געהארגעט אלע אידן, זיי האבן געזאגט זיי האבן גורם געווען פאר די מיתה, אלס א עונש פון דער לשון האט די אייבערשטער געשיקט א מגיפה און 14,700 אידן זענען געשטארבן, האט משה געזאגט צו אהרן, גיי זיי מקטיר די קטורת און פיר עס אריין דארטן לתוך העדה און דאס וועט אפשטעלן די עבירה. אהרן האט אזוי געטון האט זיך אפגעשטעלט די מגיפה. זעט מען אז די קטורת האט א כח מכפר צו זיין אויף לשון הרע. ותנא דבי רבי ישמעאל, א ברייתא אין בית מדרש פון רבי ישמעאל, על מה קטורת מכפרת, אויף וואס טוט קטורת מכפר זיין? א לשון הרע, וואס איז די קשר צווישן די צוויי זאכן? האט דער אייבערשטער געזאגט, יבוא דבר שבחשאי, די קטורת האט דאך קיינער נישט געמעגט זיין דארט בשעת די כהן גדול איז דארט געווען, אפילו קיין אנדערע כהן האט אויך נישט געמעגט דארט זיין, אויף דעם האט מען געהאט די גלעקלעך מודיע צו זיין דער כהן גדול קומט אריין יעדער זאל אוועקלויפן, ויכפר על מעשה חשאי, ס'זאל פארגעבן אויף מעשה חשאי, ווייל לשון הרע געווענליך ליידט מען אויך שטילערהייט. דער מהרל איז זאגט אז אויף א העכערע אופן אביסל וואס די קטורת איז ראוי מכפר צו זיין פאר לשון הרע, ווייל די גמרא זאגט אין ערכין דף טו עמוד ב' אז דער מספר לשון הרע איז נכרת, ווערט ער פארשניטן. קטורת, דאס איז די connection מיט די אייבערשטער, right, קשר איז די זעלבע, די תרגום דערפון איז קטירו, ס'איז מכפר אויף לשון הרע וואס ווערט, וואס פארשניידט פון די אייבערשטער, so יום כיפור איז דא א עקסטרע קטורת, די קייטער, right, עקסטרע עקסטרע צומאלן, מכפר זיין אפילו פאר אבק לשון הרע, א דקות'דיגע מדריגה פון לשון הרע זאל אויך האבן א כפרה. קומט אויס אבער לכאורה איז דא א סתירה צווישן די לימודים אז די בגדי כהונה איז מכפר אויף פארשידענע עבירות צו די דרשה פון רבי שמעון בן לוי האבן א פראבלעם סיי קשיא לשון הרע א לשון הרע ווייל דא איז געשטאנען אז מעיל טוט פארגעבן אויף דעם און דא שטייט אז די קטורת טוט פארגעבן אויף דעם נאר תא קשיא שפיכות דמים א שפיכות דמים דא שטייט אז די כתונת טוט פארגעבן אויף דעם און דא זעהן מיר די עגלה ערופה זאגט די גמרא לא קשיא איז נישט קיין סתירה הא דאס וואס שטייט אז די כתונת טוט פארגעבן דידוע מאן קטליה מען ווייסט ווער דער מערדער איז, הא דאס שטייט עגלה ערופה טוט פארגעבן איז דלא ידוע מאן קטליה ממילא זאגט מען whoever איז זאל האבן א כפרה פון דעם. פרעגט די גמרא אי דידוע מאן קטליה אויב מען ווייסט ווער עס האט געהארגעט, ואקטלוהו דארף מען אים הרג'ן וואס עפעס טוט די בגדי כהונה מכפר זיין? זאגט די גמרא ס'רעדט זיך במזיד ולא אתרו ביה מען האט אים טאקע געווארנט מען ווייסט ווער ער איז אבער מען האט עס איז געווען א מזיד אבער מען האט אים נישט געווארנט און די ציבור דארף האבן א כפרה דורך די כתונת אויף דעם וועט עס העלפן אבער דער רוצח אליינס ער וועט עס נישט העלפן, וויאזוי גייט ער האבן זיין כפרה, ער גייט האבן נגעי צרעת, דאס גייט זיין זיין עונש. ולשון הרע, לשון הרע איז אויך נישט קיין סתירה, נמי לא קשיא, הא דאס וואס שטייט אז די קטורת איז מכפר, בצנעה רעדט זיך אויף א לשון הרע וואס איז געווען באהאלטנהייט, הא בפרהסיא, דא רעדט זיך וועגן עבירה בפרהסיא, און ממילא דעמאלס איז די מעיל מכפר, און די לשון הרע וואס איז געגעבן געווארן שטיל, וואס מען האט געזאגט שטילערהייט טוט פארגעבן נאך די קטורת וואס איז אויך א שטילע זאך, לשון הרע בפרהסיא איז א דבר שבקול איז די קול הפעמונים גייט מכפר זיין. דאס שפת אמת פרעגט אז די לשון הרע וואס מ'רעדט דא ווען משה משה רבינו מיט משה אהרן מיר קומען וועגן complain ען וועגן עדת קורח זיי האבן געזאגט אתם ממיתים את עם השם ס'איז געווען בפרהסיא און מיט דעם אלעם האט די קטורת פארגעבן אויף דעם קומט אויס אפילו אויף לשון הרע בפרהסיא טוט עס אויך פארגעבן דאס שפת אמת אז מ'מוז זאגן עס איז נישט געווען קיין דירעקט טענות נאר ס'איז ארויסגעקומען פון זייערע actions אז זייער complaint איז געווען אתם ממיתים את עם השם און ממילא it's still considered בצנעה הדרן עלך המזבח מקדש ברוך השם שלום האט נישט געכאפט הדרן עלך המזבח מקדש הדרן עלך המזבח מקדש. Oh, Rabbi Mintz האט דערמאנט מ'זאל stop ן די recording for real now, so we'll stop it.